tujuh depa di sini Maharaja Saitu Mumbai jeng tini tisakma parawo tini Okrajak Bindarani Deborma Thanai 22 तारिखो थैजामानै खोना बनि 13 दिन abono जों नुगै सिवै दिनै तुइदु देपा बिसिनि जत लोकेलनि प्रेसिडेन्ट ताई लोकेलनि सेक्रेटारि बुरै बुमा बदलनि वार्डनि मेम्बार जों ताई Regional Committee ni सदस्य तिचांमा वार्डनि sini borom gonang radu soron te borma managing member joto chungaro tini phayui tini Maharaja Saitu Mumbai tini jeng sugya nukhung tai hamya nukhung no ta buskangni khana te dino jeng je jak chuksak jeng khoksa khokni collection khalai jeng mairum bag thaisa rang semisa jeng laika obo chumana bagai chungaro khalaijak tam humale jeng chin Maharaja chungno dakima tongo ba samani tongo sugya nukhung ba hamya nukhung no teyei te din khainai rongno ekdom bigra rongno jeng subanani hani raja Maharaja subadin samani jeng aborongno nai jeng tini subanani phajau gemne borongni obostha to hamya no tam humale bosa khorok tam borok nogo kere pon tini bosala khorke tongo tai baham juk khorke tongo bono rang laika nok bahino hamya nok bahino jara media person bor bahino phainai paitung tabu hapong sorkarung tongna rok borongni obostha naithung karon jang to khoroksa yapungjak hamjai handicap no hani manu kam tangi sai maya borok bosachala ge abo sorkar tauni sorkar kesa wan sungaithung boni bagi tam khaiman ajak saino jotono tinio tisakma ni ani khasalai tai ani ama baba ani hanok ani tai tipo mothani warias rok oro joto joro na hambai ani kok saino asuna hambai